Ha sikomani no chwng tabuk bastobo phunuk sinai 70 bosorni pore. Abo chini bastob, sei 70 bosorni swkang sara biswo chini record tongmani bastobo porinoto khai nai tong tabuk. Bastobo sakar rilai nai tong. Sojjo tongnai chwng kisa somoi. Rajyo sorkar, kendriyo sorkarni thani appeal, onurodh, immediately agi jebabe tini sadin Tripurani je nagorik, sadin Tripurani je oro hani odhikar je Molsom jatirok je tong tongmani 1958 jora je bongno oro revenue collection ri tong tongmani abo record tongo. 63 o je forest reserve rimano taratari musuwi borno sei hajar bosorni itihas, soto bosorni itihas no punorbabe rina nangthung. Abo bongni moulik odhikar. Ti Bharat bai hapnani swkang bongni moulik odhikar. Bharat bai hapai borbo bongni moulik odhikar swijak. Antarrashtriyo bichar bebostha tongo, biswa manav odhikar bo tini indigenous right bo tamo clear khai tongo. Abono bastobayito khaithung. Chwng kwtal kono manthai buini thani seknani kolong se takhuk bukhurok. O habo dirgho tini 1947 theke 71 jora ebong tabuk jora hajar hajar koti koti rang riwi ani record tongo. Bangladeshi refugee no punarbason sanskar ration mairum loan ri tong hangkai. Sini Tiprasarokni tam kaham khaikha sini. Ei je proshno, ei je question, government nwng tamo implement khai maya wngnai? Nwng maya wngkhe tamo nai tabuk thani thani? Nwng ki songram naio na implement khai naio? Abo se sini proshno. E hani bhumi putroni bwsarokni songram da nai nwng na implement khaina naio? Koti koti rang biyai khe record khlai refugee punarbason ri tongo, khechari dal ri chum tongo, bini mosor dani ri tongo. Koti koti khoros boraddo khlai record tongo. Ani thani joto record tongo. Othocho o hani bwsarokni kai, je hani bwsarok tongwi se nwng tini sorkar chasuk mano. Tripura rajyo himani jodi or Tiprasarok kwrwi hingkai, o rajyo kunu kwrwi glak mo. Tiprasarok tongwi se tini hajar hajar Muslim somratni hoite, Mughal Babal Pathanni hoite songramni rokha khai tini. Ei Tiprasarok mo hana rokha khai tini, tini Tripura rajyo. Tripura rajyo tini. Tamswk mo goni wngko. Ei je Nagorik Suraksha Moncho. Tamswk mo aboni bumung.